Und, pass auf, der bläht sich noch. So, weg mit dem Krampf und eini mit die Stoaner. Ja gut. Da gibt's aber noch mehr zum Ausbesen, gell? Da hinten auch noch. Oh Gott. Ja gut, jetzt sind wir erst mal da vorne. Achtung, Pilz! So, dann mir sagen, es langt, oder? Erst einmal. Und ich müsst dann, ja, ich müsst auf die Ebene kommen. Denn da kommt dann das Wasser rein. Und da müssen die dann drei Viertel um die Burg müssen die stehen lassen. Schon, oder? Normalerweise. Damit das Hand und Fuß hat. Pass auf, wie schaut's da rum aus? Ja, da ist ein bisschen eng, gell? Ja gut, das langt jetzt einmal. Da krieg ich die Krise mit der Graberei. Jetzt möcht ich nämlich den Scheiß da drin abhasten. Ja, pass auf. Dann müsst ich gleich mal das angepasst werden. Geht das? Pass auf. Zwei Platz. Da genauso. Und dann grab ich mal. Ja. Ab da grab ich mal weggert. Herr Goaßbock, aus der Bahn. Ja, was haben wir da für Eck? Das könnte man eigentlich zubauen, oder? Wie schaut da rum aus? Das Gleiche, gell? Da ist zwei, außer da. Moment, die zwei noch. Ja, pass auf, der Krampf da muss auch weg. Jetzt kummt nämlich endlich mol die Ordnung eina. Pass auf. Die Reih, ja gut, die müssen die noch zubauen. Okay, Ladies. Jetzt schaut die Sach nimmer ganz so schlimm aus. Jetzt könnte man allerdings Man könnte aber do en Weg obi mache. Pass auf. Do e Weg. E bissel Symmetrie muss sei. Ja, und der Kasten do hinten. Ja, hilft nix. Der Kasten muss weg. Wobei, das könnte man eigentlich lassen, oder? Theoretisch. Jetzt is die Frage. Tun mer do die Grasslabs hie oder tun mer Treppen hie? Ich glaab, Treppen machen mehr her, oder? Die sticht e bissel außer, seht das? Her mit den Treppen. Das heißt aber, meine Lampen müssen weichen, gell? Das is die Frage. Jetzt is fei. Wenn do noch Treppen hiekommen. Was sagst denn? Nein. Geht das? Ein königlicher Eingang. So, du bist weg da. Und sie gehen da hin. Und das könnte man noch e bissel abstufen, oder? Bis da hinten. Ja, da geht der Block hin. Du, sag mal, ja. Da kann ich Lampen. Wobei, hängst du hin. Scheiße, die hängen schlecht. Ja, stehst du hin. Pass auf. Und da könnte man dazwischen, könnte man Zaun hin tun. So, oder? Pass auf, da is der Eingang. Etwas Zaun. Die Frage, en Holzzaun oder nemmen mer Eisengitter her? Ich glaab, das Eisengitter is fast e bissel edler, oder? Haben mer sogar dabei. Jetzt is übertrieben. Net gut, oder? Pass auf. Den zieh ich dann. Ziehen mer da hin oder da mit? Ziehen da hin. Pass auf, geht der Marsch. Ja, Herr Gosbock, wo kummst du denn her, ha? Da könnte man das eigentlich noch nach oben ziehen, oder? Mit dem Gitter. Eigentlich. Wie schaut's denn aus? Ja, schaut's mir eindeutig besser, oder? Als davor. Ja, er fühlt sich wohl, so wie er rumspringt. Du, sag mal, ha? So en Obsidian-Block. Da noch einer heraus. Ja, der Tisch. Lass mal den da. Ach so, Kisten, ja gut. Also, auf einen Block. Da hin. Ja, pass auf, wie mach ich das? Man könnte ja den einen Block da raus da, oder? Und eine Bodenlampe einsetzen. Sehr fix. Dieses schweinige Gesindel. Katastrophe da. Oh. Herr Doktor Miro, wie schaut das mit uns zwei? Oh, der fühlt sich angesprochen. Weiß gar nicht, warum. Du nicht, geh, du Blender. Brauch ich Sehnen? Nicht, oder? Warte mal, geh ins Bett. Das wird mir ein bissel zu heikel da. Oh. Da ist ja die Rumpelkammer. Was war denn da rum? Ach so, das Lesekammerl. Und ein neuer Morgen. Pass auf. Ich will doch mit die Gitter weiterzaubern. Des is niedrig. Oder ans heher, ha? Pass uff, mache mer so. Geht des? Un des mache mer natürlich dann insgesamt sechs Mol. Scheiße. Ein ewiges Gittergefummel, des treibt mich um. Ja, ein Wahnsinniger. Geht des? Un des könnt ma theoretisch noch aa do umziehen, oder? Wenn ma mag. Sehn ma schon. Was is denn do los? Do brennt einer. Wer brennt hier? Hier nimmer.